I ni'n troi at lyfr y datguddiad a'r bennod gyntaf am ein galwad i addoli i'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei Dad, iddo ef y bo'r gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Gawn ni ymateb gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno, a ddfwynaf frenin, dynol a dwyfol un. Rhyfeddod nef ei hun yn ddyn ac yn dduw. Mae'n darlleniad ni heno yn dod o lyfr y proffwyd Eseia, ac i ni'n darllen o bennod 42 ac i ni'n darllen y 9 adnod cyntaf. Ac beth sydd gyda ni ydy cyflwyniad i was yr arglwydd, sef y Meseia. Duw y Tad sy'n siarad ac mae'n cyflwyno ei was. Dyma'r gyntaf o 4 can y gwas sydd yn llyfr Eseia. Dyma'r cyntaf ohonyn nhw. Dyma fy ngwas
yr wyf yn ei gynnal, fe etholedig yr wyf yn ymhyfrydu ynddo. Rhoddais fy ysbryd ynddo i gyhoeddi barn i'r cenhedloedd. Ni fydd yn gweiddi nac yn codi ei lais, na pheri ei glywed yn yr heol. Ni fydd yn dryllio corsen ysig, nac yn diffodd llun yn mygu. Bydd yn cyhoeddi barn gywir. Ni fydd yn diffodd ac ni chaiff ei ddryllio, nes iddo osod barn ar y ddeiar, y mae'r ynysoedd yn disgwyl am ei gyfraith. Fel hyn y dywed Duw, neu y Duw, yr arglwydd, a greodd y nefoedd a'i theini allan, a luniodd y ddeiar a'i chynnyrch, a roddodd anadl i'r bobl sydd arni ac ysbryd i'r rhai sy'n rhodio ynddi. Mae fi yw'r arglwydd. Gelwais di mewn cyfiawnder a gafael yn dy law. Lluniais di a thosod yn gyfamod pobl, yn oleuni cenhedloedd, i agor llygau dy deillion, i arwain ceithion allan o'r carchar, a rhai sy'n byw mewn tywyllwch o'i cell. Mae fi yw'r arglwydd, dyna fy enw, ni roddaf fy ngogoniant i neb arall, na'n clod i ddelwau cerfiedig. Wele y mae'r pethau cyntaf wedi digwydd, a mynegaf yn awr bethau newydd. Cyn iddynt darddu, rwy'n ei hysbysu i chwi. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd, ac yn gweddio i fendith ar y gair i ni heno. Amen. Gawn ni droi nawr te at yr arglwydd mewn gweddi, gawn ni droi a cheisio Duw gyda'n gilydd. Diolch o arglwydd am y cyfle newydd o ddod ynghyd yn enw'r arglwydd Iesu ac o ddod gyda'n gilydd yn ei enw ef Gerdyfron di. Ac unwaith eto heno arglwydd i ni'n dod ynghyd i thaddoli di, i nesau ata ti, i dy geisio di, i dy foliannu di arglwydd, i wrando ar dy air di, i gael ein dysgu a'n porthi, ac i gofio yr aberth ar y groes, ac i wledda arna ti yn ysbrydol. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod gyda ni Dduw mor fawr ac mor ogoneddus. I ni'n wir yn troi ata ti fel y Duw, fel y gwir a'r bywiol Dduw, y Jehova mawr, y Duw tragwyddol, y Duw sydd goruwch pawb a phopeth. Yr un sydd yn ddoeth, yn holl gyfoethog, yn holl bresennol, yn holl wybodol, yn holl alluog, yn llawn trigaredd a gras a sancteiddrwydd. Ac o arglwydd, Duw ein iachawdwriaeth ni, ein achubiaeth ni, ein gwaredwr, yn ogystal â bod yn greawdwr a chynhaliwr. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod ni'n cael dod ato ti fel ein tad yn y nefoedd, trwy yr arglwydd Iesu Grist. Diolch arglwydd bod ni'n blant i ti ac yn blant y cyfamod yn yr arglwydd Iesu, bod ni mewn cwlwm o gariad gyda thi yn yr arglwydd. Ac o arglwydd i ni'n diolch i ti. Ac i ni'n diolch i ti am dy ddaioni a dy ras o arglwydd. Di ni ddim yn heiddi dim Gerdyfron di. I ni'n ddyledwyr o arglwydd oherwydd ein pechod, oherwydd ein gorffennol, oherwydd ein natur. Dyledwyr i ni arglwydd bob amser, ond i ni'n canmol dy ras, i ni'n canmol dy drigaredd, i ni'n canmol dy achubiaeth yn yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni'n canmol yr arglwydd Iesu heno. O, i ni'n diolch am y gwas, i ni wedi darllen amdano fe nawr ac byddwn ni'n edrych arno fe am ychydig nes ymlaen nawr. O, arglwydd bendithia ni heno, wrth i ni droi yn golwg at yr arglwydd Iesu Grist. Rwy'n troi fy wyneb Iesu da o bobman ata ti. Y merw blin y byd a'i bla, dy wedd sy'n hedd i mi. Ac o arglwydd i ni'n gofyn i ti'n helpu ni
trwy weinidogaeth yr ysbryd glân. I ni'n diolch am yr addewid y byddai'r ysbryd y diddanydd arall yn dod ac y bydde fe yn gogoneddu yr arglwydd Iesu Grist. Cyn ni'n gweddio heno, y bydd yr ysbryd glân gyda'r gair o arglwydd yn gogoneddu yr arglwydd Iesu. Unwaith eto heno, bydd y spotlight arna ti o arglwydd yn Duw ac ar dy fab annwyl, ein gwaredwr, ein bugail, ein priod, ein craig, ein noddfa, ein nerth, ein popeth ni. Ac o arglwydd y byddwn ni'n yn cael ein bendithio mewn gwirionedd, ein bwydo yn ein henaid, wrth edrych arna ti, ac o edrych ar dy fab annwyl, ein prynwr caredig ni. Ac o arglwydd, felly, i ni'n diolch i ti am dy drigareddau o arglwydd, i ni'n diolch i ti am ein bara beinyddiol o arglwydd, ac i ni'n gweddio nawr deled dy deyrnas, a gwneler dy ewyllus di o arglwydd. Gwneler dy ewyllus di fel mae yn y Beibl, yn glir. O, na bydde fe'n cael ei wneud. O, na bydde'r ddeiar yn fwy tebyg i'r nef o arglwydd. Ac o, trigarha wrth ein cenhedlaeth ni, a trigarha wrth o ni arglwydd, helpa ni i fyw fel plant y nef ar y ddeiar, fel dinasyddion y nef o arglwydd. Helpa ni sylweddoli ac i gofio ac i fyw bob dydd gan wybod yw'n cartre ni ddim fan hyn. Dim fan hyn, mae'n dinas barhaus ni. Dim ond ar y ffordd i ni i'r gogoniant ac i le llawer iawn gwell, i'r nef newydd a'r ddeiar newydd. Ond yn y cyfamser, helpa ni fod yn halen ac yn oleuni yn y byd i ni'n byw ynddo fe. A hynny trwy fod yn debyg i'r gwas. O, arglwydd wrth i ni edrych ar Iesu heno yn fras, wrth gwrs, mae gymaint i weld, ond am gael bod yn debyg neu'n debycach iddo fe. A diolch am yr addewid, rhyw ddydd y byddwn ni yn debyg iddo fe, ac y cawn ni ei weld fel ag y mae. O, arglwydd brysia'r dydd yna, ac prysura dy waith yno ni arglwydd, i ddod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n cyflwyno gwaith yr eglwys nawr yn ystod yr wythnos yma, ac yn gofyn i ti nerthu ni, gofyn i ti'n harwain i arglwydd, i gyflwyno yr arglwydd Iesu, i dy wasanaethu di, yn ôl pob cyfle sydd yn dod, pob cyfarfod sydd gyda ni arglwydd, pob peth a antystiolaeth bersonol, antystiolaeth trwy yn gwaith, yn bywyd yn y gwaith, yn bywyd yn y cartre, nertha ni arglwydd, i fod yn halen ac yn oleuni. Nertha ni yn y frwydr ysbrydol wythnos yma arglwydd, yn wyneb temptasiynau, yn wyneb dichellion ac ymosodiadau yr un drwg. O, helpa ni arglwydd i bwyso ar Iesu, helpa ni i ddefnyddio y gair fel cleddyf yr ysbryd o arglwydd, helpa ni i ddefnyddio'r arfogaeth i gyd wyt ti wedi darparu ar ein cyfer ni. Ac o arglwydd i ni'n cofio am waith dy deyrnas yn ein tre ni, yn Llanelli ar ardal, yn ein gwlad ni arglwydd, ac yn y byd. O arglwydd deled y deyrnas ym mhob man. I ni'n gweddio dros ein hardal ni, dros gorllewin Ewrop o arglwydd, sydd yn dywyll, gan gofyn i ti drigarhau arglwydd. I ni'n gweddio dros frodyr a chwiorydd sydd yn dioddau. I ni wedi clywed yn yr wythnos ddiwetha, gymaint o'r gledydd sy'n cael y cynrychioli yng nghwpan y byd, lle mae dioddefaint i Gristnogion. O arglwydd i ni wedi clywed am Mexico, a Morocco, a Qatar i hunan, wrth gwrs, a Saudi Arabia, a'r penryn ei gyd, y peninsula, yr Arabian Peninsula, i ni'n gweddio arglwydd, ac i ni'n diolch bod ni'n clywed bod yna bobl ar-lein yn gofyn ynglyn â bod yn Gristion, yn gofyn am Iesu Grist. I ni'n diolch arglwydd, yng nghanol hynny i gyd, y tywyllwch a'r gwrthwynebiad, dy fod ti ar waith, a bod dim rhwystro a dim carchar i air Duw. Ac felly deled y deyrnas o arglwydd. Ac ni'n gweddio nawr dros gyfnod yn Nadolig a'r cyfle sydd gyda ni.
helpa ni wneud yn fawr o'r cyfle i gyflwyno rhyfeddod y dyfodiad a'r gwaredwr sydd wedi dod, a pam e wedi dod. Pa mor ddifrifol yw cyflwr dyn, a pa mor rhyfeddol yw'r gwaredwr. O nertha ni arglwydd, os gweli di'n dda. Allwn ni byth a'i wneud yn ein nerth yn hunain? Please, tywallt ysbryd glân arno ni arglwydd, i'n nerthu ni, a'n harwain ni ac i'n cadw ni. Diolch o arglwydd y fod ti'n geidwad i ni, yn addo ein cadw ni yn dy law di. I ni'n cofio eto, mae rhai sy'n methu bod gyda ni, boed nhw gartre o arglwydd neu mewn cartre, bendithia nhw yn helaeth, gyda dy hyfryd bresenoldeb o arglwydd. Helpa nhw wrth iddyn nhw dygeisio di, helpa nhw wrth iddyn nhw godi golwg tuag ata ti arglwydd, a cwrdd â nhw i ni'n gweddio yn dy ras ac yn dy drigaredd. Bendithia arglwydd y rhai sy'n dod i gymdeithas yr eglwys ac i aelodaeth heno, i ni'n gweddio drostyn nhw, i ni'n diolch arglwydd am dy ras, ac i ni'n gweddio y byddwn ni fel dy bobl yn debycach i Iesu Grist. Ac yn ymwneud â'n gilydd yn fwy tebyg i agwedd y gwas. Nertha ni felly arglwydd gyda'n gilydd yn dy waith di, gyda diolch mawr i ti am ein gilydd. Derbyn ni nawr felly arglwydd, paid ag arwain ni i brofedigaeth, i demtosiynau diangen o arglwydd, ond gwared ni rhag yr un drwg. Canis eiddo ti yw y deyrnas, eiddo ti yw y nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd ac yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn Iesu. Rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r India i gyd. Wel, gawn ni droi yn sylw nôl nawr at llyfr y proffwyd Eseia, pennod 42, ac fel o'n i'n dweud, y gân gyntaf o Beder. Mae yna Beder can, Caneuon y Gwas, Servant Songs yn Saesneg, yn llyfr y proffwyd Eseia. Dyma'r gyntaf ohonyn nhw. Ac beth yw y darn yma nawr? Mae'n neges gan y gwir dduw. Neges gan y tad mewn gwirionedd ynglyn â y gwas. Y cyflwyniad i'r gwas, y mae wedi ei ddewis
a'i benodi yn geidwad dyn. Ac dau beth, newn ni edrych yn gyntaf ar y gwir Dduw ac wedyn ar y gwas. Yn adnod 5 ac adnod 8 a 9, mae'r sylw yn troi at y siaradwr. Rhan fwyaf o'r amser yn y darn yma, mae'r sylw ar y gwas. Ond ym hynod 5 ac 8 a 9, mae'r camera fel petai yn troi at y narrator, yr un sydd yn siarad. A dyma beth ni'n darllen yn adnod 5, fel hyn y dywed Duw yr arglwydd. Fel yma yn fwy llythrennol, fel hyn y dywed y Duw. Fel yna, mwyaf llythrennol, y Duw, yr arglwydd, y gwir a'r bywiol Dduw. Ac wrth gwrs, beth i ni'n deall nawr, wel, pwy sy'n siarad? Pwy sy'n cyflwyno'r gwas? Pwy sy'n wedi dewis a phenodi'r gwas yma? Wel, Duw, yr arglwydd, Yahweh, sydd y tu ôl i'r cyfan. A fe sy'n siarad â ni fan hyn. A beth sydd yn wir fan hyn, wrth gwrs, yn y darn yma, sy'n wir am y Beibl i gyd. Yr arglwydd sy'n siarad. Duw sydd yn siarad gyda ni. Ac mae'n fraint i ni felly, i ddarllen, i wrando, i fyfyrio, i ymateb, i beth mae Duw yn siarad. Y gwir a'r bywiol Dduw. Ac i ni'n gweld i fod y Duw nawr yn wahanol i'r diwiau eraill, i'r diwiau ffals, yr eilinod, yr oedd cenhedloedd eraill yn addoli, ac oedd hyd yn oed Israel, wrth gwrs, yn cael ei denu nawr i addoli diwiau eraill. Gwahanol enwau arnyn nhw fel Baal a Molech ac yn y blaen, a Chemosh, ond diwiau o wneithuriad dyn yw'r rhain, diwiau ffug, diwiau ffals, diwiau gwag. Ac yn y bennod flaenorol nawr, ym hynod 41, i ni clywed rhywbeth am y diwiau hynny. Dyma chi adnod 22 yn y bennod cyn hon. Bydded iddynt ddod a hysbysu i ni beth sydd i ddigwydd. Medde'r arglwydd, beth oedd y pethau cyntaf? Dywedwch mwyn i ni ei ystyried a gwybod ei canlyniadau. Neu, dywedwch wrthym y pethau sydd i ddod. Mynegwch y pethau a ddaw ar ôl hyn, i ni gael gwybod mai diwiau ydych. A dyna chi yr arglwydd yn herio y diwiau eraill, chi'n gweld? Yn ei herio nhw. Dyn nhw ddim yn gallu mynd nôl i'r dechrau ac esbonio i ni y dechreuad. Sut dechreuodd popeth? Pam y pethau fel maen nhw heddi? Dyn nhw ddim chwaith yn gallu edrych mlaen i'r dyfodol a dweud beth sy'n mynd i ddigwydd. Ond ych chi'n gweld yn yr ysgrythyr, ych chi'n gweld yng ngair Duw o hyd, dyma beth sy'n mynd i ddigwydd. Chi'n clywed yr arglwydd Iesu yn siarad â'i ddisgyblion cyn mynd i'r groes. Dwi wedi dweud hyn wrthoch chi ymlaen llaw i chi wybod pan fydd e'n digwydd. Mae gair Duw yn dweud wrtho ni yn ôl. Siwr dechreuodd pethau, pam y pethau fel maen nhw heddi, a beth sy'n mynd i ddigwydd hefyd. A dim ond Duw sy'n gallu gwneud hynny, wrth gwrs. Dim ond y gwir Duw sy'n gallu dweud hynny wrtho ni. Beth sy'n mynd i ddigwydd ar ôl marwolaeth? A mae'n dweud wrtho ni, mae'r Beibl yn dweud, bydd dydd o farn, bydd nefoedd, bydd uffern, bydd y byd fel i ni'n nabod e heddi'n dod i ben, gyda Iesu Grist yn dod yn ôl. Mae'n mynegu'r pethau, mae'n glir i ni. Yn rhoi patrwm i ni, yn rhoi darlun i ni o beth sydd i ddod. Y gwir Dduw sy'n gallu gwneud hynny, Duw diwiau eraill ddim yn gallu dweud dim byd fel yna wrtho ni. Ac wedyn ni, mae'n mynd mlaen i ddweud wedyn ni yn adnod 23, gwnewch rhywbeth, da neu ddrwg, mwyn i ni gael braw
ac ofni trwon. Wel, beth am i ni weld eich gallu chi te? Gwnewch rhywbeth, medde Duw, i ni gael gweld eich gallu mawr chi, eich gallu goruwch naturiol. Ond wrth gwrs, beth i ni'n darllen yn yr ystrythyr dro ar ôl tro yw gallu Duw. Gallu Duw y creawdwr, gallu Duw y cynhaliwr i ni'n gweld yn y greadigaeth. Ac i allu fe ymhlith i bobl y 10 pla yn yr Aifft, agor y môr coch, arwain ei bobl trwy'r anialwch, arwain ei bobl trwy'r iorddonen. I ni'n gweld gallu Duw i greu parchedig ofon. Dyma fe y gwir Dduw nawr. Allwch chi ddim chwarae gyda hwn. Dyma Dduw, yr holl alluog. A mae'n creu parchedig ofon. A mae'n gallu dweud wrth y diwiad, come on, beth ych chi'n gallu gwneud nawr i ni gael eich parchu chi? Dim byd, wrth gwrs. Dim byd. Ac i ni'n gweld yn yr arglwydd Iesu, ni'n gweld ei ddyfodiadau, y geni gwirthiol, i ni'n gweld yr arwyddion, i ni'n gweld ei atgyfodiad o'r meirw, i ni'n gweld ei esgyniad i'r nef, i ni'n gweld ei ogoniad, i ni'n gweld ei allu. Hefyd, wrth gwrs, fe yw'r creawdwr mawr. Fe yw'r un sydd wedi gwneud pob dim. Yn dod nôl nawr i'r darn sydd gyda ni fyna, adnod 5. Fel hyn y dywed Duw yr arglwydd, a greodd y nefoedd a'i ffeini allan, a luniodd y ddeiar a'i chynnyrch, a roddodd anadl i'r bobl sydd arni, ac ysbryd i'r rhai sy'n rhodio yn fi. Na fe? Fe yw ffynhonnell y greadigaeth yma. Fe yw e. Ffynhonnell bywyd. Ffynhonnell yr enaid yma sydd yno ni i adnabod Duw. Cynhaliwr pob peth. Ac wedyn ni'n dod i adnod 8, mae fi yw'r arglwydd. Mae fi yn siarad yma, camera'n troi ato fe eto fel petai. Dyna fe enw. Iawe, wrth gwrs, y dwyf, yr hwn y dwyf, yr ai am, y Duw tragwyddol, ni roddaf fy ngogoniant i neb arall, na'n clod i ddelwau cerfiedig. Os ych chi eisiau gwybod un peth i ni'n dysgu fan hyn am Dduw, neu fe ddim rannu ei ogoniant a neb. Achos all neb rannu ei ogoniant e. Mae e'n unigryw, wrth gwrs. Mae'n holl alluog. Mae'r bwlch sydd rhwng Duw a'i greaduriaid mor fawr, does dim croesi ar y bwlch na o gwbl. Neu fe ddim rannu ei ogoniant, a mae rhaid ni fod yn ofalus iawn. Mae Duw yn genfi genus iawn o'i ogoniant. Ac i chi'n mynd i drwbl mawr os ych chi'n cymryd, neu ni, yn cymryd y gogoniant oddi wrth yr arglwydd. Fe bua'r clod, fe bua'r gogoniant, yn ein hachubiaeth ni, yn ei ras, yn ein bywyd ni, yn ei allu i'n cadw ni. Pwy bua'r clod? Fe. A ni bido trial rannu fe. A ni bido cymryd peth i ni'n hunain. Na, fe bua'r clod. A dwi ddim yn mynd i rannu ei glod gyda delwau eraill chwaith. Gyda y diwiau bach. I ni'n cael ein temtio i fynd ar ei hôl nhw. Dyn nhw ddim gwerth. Maen nhw'n gwbl ddiwerth. Ac allwn ni ddim, dylen ni ddim rhannu yn cariad gyda nhw na'n defosiwn fel i ni i'r arglwydd wrth gwrs. Ac wedyn mae'n dweud fel hyn, y mae'r pethau cyntaf, adnod 9, wedi digwydd, a mae negaf yn awr bethau newydd. Dyma fe eto, yr un sydd yn trefnu popeth, chi'n gweld, yr un sydd wrth y lliw. Y pethau cyntaf, mwy na thebyg, mae Duw, fel sydd wedi cael ei ddweud, yn codi cyrrys i ddod â phlant Israel nôl i'w gwlad ei hunain. A trwyddo fe, mae'r genedl yn dod nôl, a mae'n rhoi stop ar yr eilinod. Cyrrys, mae wedi codi brenin i ddod â nhw nôl. Yn rhyfeddol, ffordd mae Duw yn defnyddio y brenin fel yna. Y pethau newydd sydd i ddod yw y pethau fydd y gwas yn ei gwneud nhw.
Y pethau bydd Duw yn cyflawni trwy y Meseia, y gwaith newydd, y greadigaeth newydd, y cyfamod newydd, y gwaith newydd. Mae e'n mynd i'w gyflawni. A mae hwnna'n arwain ni nawr te at y gwas. Dwi eisiau trial crynhoi gymaint y gallai beth sy'n cael ei ddweud am y gwas fan hyn. 3 peth: ei benodiad, ei gymeriad a'i gyflawniad. Ei benodiad, ei gymeriad, ei gyflawniad. His appointment, his temperament and his achievement, i gael rhywbeth tebyg yn Saesneg. Does dim amheuaeth fan hyn pwy yw'r gwas. Sim eisiau ni grafu pen a pyslo a meddwl. Achos yn Mathew 12, mae y darn yma'n cael ei ddyfynnu a cyfeirio at Iesu Grist. So sim eisiau ni feddwl dim. Mae'r Beibl yn dweud wrthon ni mae Iesu Grist yw e. Y Meseia, y gwas oedd i ddod. Ac i ni'n darllen nawr yn adnod 1 i ddechrau, wedyn adnod 6, bod yr arglwydd Dduw wedi ei benodi fe. Dyma fy ngwas, yr wyf yn ei gynnal. A'r gair cyntaf yn bwysig iawn, dyma, neu wele, wrth gwrs, behold yn Saesneg. A mae hwnna'n air pwysig iawn. Sylwch. Mae'n troi sylw nawr at y gwas. Behold, look. Chi'n bod? Look. Mae'n air pwysig iawn. A mae'r un gair yn y bennod flaenorol, yn anffodus gyda'n cyfieithiad ni, dyw ddim yn cyfieithu gyda'r un gair dyma. Y gair sy'n cael ei ddefnyddio yw yn wir, yn wir. Adnod 29 o'r bennod flaenorol, yn wir, nid ydynt i gyd ond dim, llai na dim yw ei gwaith, gwynt a gwagedd yw ei delwau. A chi'n gweld, mae'n dilyn, mae'r ddwy adnod yn dilyn. Yr adnod ola yn y bennod o flaen hon, a'r adnod gyntaf nawr yn dechrau gyda'r un gair. Trenu, rili, dwi'n mynd defnyddio'r un gair. Behold. Behold. Ac mae'r un gair wedyn ni yn adnod 24 yn y bennod flaenorol. Mae yna spotlight. Edrychwch. Behold. Okay? So, behold nawr y gwas. Ond yn y bennod flaenorol, i ni gael y cymhariaeth, edrychwch ar ddrygioni, edrychwch ar wagedd, edrychwch ar oferedd pobl sy'n addoli ei lunod. Edrychwch pa mor wag yw bywyd y person sy'n dilyn ei lunod. Okay? 29 yw hwnna, yn 41. Yn wir, behold, nid ydynt i gyd, ond dim byd. Llai na dim yw ei gwaith, gwynt a gwagedd yw ei delwau. Wedyn ni, 24, neu ddarllen yr adnod yna, yn wir, nid ydych chwi yn ddim, ac nid yw'ch gwaith, ond di ddim. Ffieithbeth yw'r un sy'n eich dewis. Fyna mae'n siarad am y delwau ei hunan, am y diwiau gwag. Behold, edrychwch arnyn nhw. Maen nhw'n ddim byd, maen nhw'n wagedd. A mae'r rhai sy'n mynd ar eu hôl nhw yn ffiaidd. So mae'r spotlight wedi bod ar gwacter y diwiau a gwacter pobl sy'n troi at y diwiau. Nawr mae'r spotlight yn troi, edrychwch ar y gwas. Yr un dwi yn ei gyflwyno i chi. Edrychwch arno fe. Ac nawr te, mae yna wers i ni fan hyn. Lle mae'r spotlight i fod gyda ni? Lle mae spotlight gair Duw? Lle dylen spotlight ni fel eglwys fod? Wel, mae 2 beth. Gwagedd ei lunod, gwagedd bywyd pobl heb Dduw ac heb Iesu Grist, mae'n wag. A gogoniant yr arglwydd Iesu Grist, a'r llawnder sydd ynddo fe. Dyna, mae'n wers i ni, dyna lle mae'r spotlight gyda ni fod, a sylwch chi, mae'n hollol groes, reverse, i spotlight y byd. Mae spotlight y byd yn dweud pa mor ardderchog yw bywyd gyda'i ddiwiau gwag,
a pa mor ofer yw'r gwir Dduw. Na beth mae'r byd yn gweud wrthon ni tu fas? Mae'n spotlight ni yn hollol gros, hollol rifys. Pa mor wag yw bywyd, heb yr arglwydd Iesu, beth bynnag y delwau, beth bynnag y pethau sy'n llanw bywyd pobl, mae'n wag. Ond pa mor gyflawn yw Iesu Grist a'r bywyd sydd yn yr arglwydd Iesu. Mae wedi cael ei ddewis gan Dduw a'i osod o'r neilltu ganddo fe. Fe etholedig, yr un dwi wedi dewis, ac rwyf yn ymhyfrydu ynddo fe. Mae e wrth i fodd gyda fe, ac ni'n clywed hynny. Pan mae Iesu Grist yn dod i'r byd, dyma fy mab, dwi wrth y modd gyda fe. A beth sy'n ryfedd, pan ni'n credu yn Iesu Grist, mae'r arglwydd wrth i fodd gyda ni yn Iesu Grist. A chi ryfeddod ynddo fe. A mae wedi cael ei ddewis, wrth gwrs, mae wedi cael ei osod o'r neilltu. 1:4 nawr te, y sleid nesaf, yn ein atgoffa ni o y gwirionedd yma. Pan gawn ni gyfle nawr. Dyma beth mae'n dweud, diolch, yr oedd Duw wedi ei ddewis. Dewis Iesu Grist nawr, cyn seilio'r byd, ac amlygwyd fy niwedd yr amseroedd, eich mwyn chi, sydd drwyddo yn credu yn niw. Amser y Pasg, pan oedd yr Iddewon i fod i gynnal y Pasg, ond nhw'n dewis yr oen 4 diwrnod cyn y Pasg. Ond nhw'n neilltuo oen perffaith 4 diwrnod ymlaen llaw. Beth mae Duw wedi wneud, ers tragwyddoldeb, mae wedi neilltuo yr oen. Wedi ei ddewis a'i osod naill ochr i fod yn aberth dros ein pechodau ni. Mae wedi meddwl ymlaen llaw, mae wedi cynllunio a'i ddewis ar ein cyfer ni. A mae wedi ei amlygu fe nawr, mae wedi gyflwyno fe i ni nawr, ar ddiwedd yr amserau ni yn y dyddiau diwetha nawr wrth gwrs. Wedyn, mae wedi cael ei eneinio. Rhoddais fy ysbryd ynddo neu arno i gyhoeddi barn i'r cenhedloedd. Ac chi'n cofio ymedydd yr arglwydd Iesu Grist, wrth gwrs, mi ddath yr ysbryd fel colomen lawr arno fe. Yw eneinio fe, wrth gwrs. Yn yr Hen Testament, oedd y proffwyd, oedd yr offeiriad, oedd y brenin yn cael ei eneinio i waith arbennig. Ond dim ond pwynto mae'r rheini at y proffwyd, yr offeiriad, y brenin, oedd wedi ei eneinio gan Dduw y tu hwnt i fesur ar ysbryd glân. Ei neilltuo, ei nerthu yn ei ddyndod, wrth gwrs, a'i arwain. Nes bod dim posib iddo fe fethu. Chi'n gwybod? Mae Duw y Tad yn ei gynnal. Mae'r ysbryd yn ei eneinio fe. Doedd dim posibl iddo fe fethu. Mae e'n dduw hefyd ac yn ddyn. Doedd dim posibl o gwbl iddo fe fethu yn ei waith. Does dim posibl i'r Efengil i fethu. Does dim methiant gyda gwaith Duw. Ac wedyn ni, mae e'n dod i gyhoeddi barn. I gyhoeddi barn i'r cenhedloedd. Beth mae hwnna'n feddwl? Wel, falle, beth mae e'n feddwl mewn gwirionedd, cyhoeddi barn Duw ar bethau. Cyhoeddi gair Duw hynny yw, ar gyfer dyn. Cyhoeddi barn Duw, nid dydd y farn nawr, ond cyhoeddi ei farn. Cyhoeddi beth mae Duw yn dweud ynglyn â dyn, ynglyn â bywyd. Ynglyn â bywyd tragwyddol, wrth gwrs. Cyhoeddi gair Duw a cyhoeddi newyddion da Duw. Dyma fe, y cynrychiolydd pennaf, y siwprym, y gwas, i gyflwyno gair Duw i ni. Yn y sleid nesaf, i ni gyfarwydd ar hyn nawr yn dyn ni, chi'n gallu cael presgripsiwn, chi'n gallu cael eich tabledi yn dod i'r tŷ, ynddo fe. Wel, mae fel petai yr arglwydd wedi anfon ei fab, y gwas, a mae wedi dod â'r presgripsiwn ar gyfer y ddynoliaeth. Presgripsiwn ar gyfer bywyd tragwyddol.
A fe sydd wedi dod â fe, ei air yw e, wrth gwrs, gair Duw yw e, newyddion da Duw. Ond hefyd, beth sydd ar y presgripsiwn yw yr un un, y gwas. Fe sydd wedi dod â'r presgripsiwn, a fe yw'r presgripsiwn hefyd. Fe yw y newyddion da, fe yw y gobaith, a fe sydd wedi dod. Mae'n ymgorfforiad ohono fe hefyd. Ac mae wedi, wrth gwrs, ei alw i fod yn feseia mewn cyfiawnder. Dyna beth sydd yn dod nesaf i gyhoeddi barn i'r cenhedloedd, ac dwi'n trio ffindo fe. Dwi wedi ei alw fe mewn cyfiawnder. Dyma fe adnod 6. Mae fi yw'r arglwydd, gelwais di mewn cyfiawnder a gafael yn dy law. Na fe. Ac beth mae hynny yn ei feddwl. Mae popeth mae Duw yn wneud yn uniawn, yn straight. Dyna'r gair sydd fan hyn, yn straight. Sdim byd cam, sdim byd crwced ynglyn â beth mae Duw yn ei wneud. Mae gariad yn gariad cyfiawn, mae'n gariad sanctaidd. Bob amser. Mae popeth mae'n wneud yn uniawn, yn straight ac yn sanctaidd. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Felly, ar y groes, mae'n cosbi drygioni pechod, ond yn ei fab. Roi pechod ei bobl ar ei fab. Ond does dim chwarae gyda pechod, does dim wincio at pechod. Mae'n uniawn, mae'n cosbi fe, mae'n gyfiawn. Mae rhaid iddo fe, achos mae popeth mae'n wneud yn uniawn. Ac mae'r Efengil yn newid calon dyn, nes bod eisiau bod yn sanctaidd. Mae eisiau bod yn uniawn. Mae yna newyn a syched am gyfiawnder, i fod yn straight, i fod yn uniawn, fel mae Duw yn uniawn hefyd. Pwy yw'r un sy'n dod i weithio yno ni a thrwy ni? Yr ysbryd glân yw e. Yr ysbryd sanctaidd. Yr ysbryd uniawn, wrth gwrs. Mae popeth mae Duw yn wneud yn gyfiawn, yn uniawn, yn lân ac yn sanctaidd. Os i ni'n chwarae gyda pechod, nid gwaith Duw yno ni yw hwnna. Nid arweiniad yr ysbryd glân yw hwnna. Mae popeth mae Duw yn wneud yn uniawn, yn lân ac yn sanctaidd. Ac wrth gwrs, i'r rhai sy'n gwrthod yr Efengil, bydd cosb gyfiawn. Wrth gwrs, i'r rhai sydd yn gwrthod meddyginiaeth Duw, presgripsiwn Duw. Mae'r cosb wedyn ni yn gyfiawn yn ôl i pechodau yn nhw. Ac mae'n addo cynnal wedyn ni, gelwais di mewn cyfiawnder a gafael yn dy law. Mae'n addo ei gynnal ac mae wedi cynnal ei fab, wrth gwrs. A mi wneith e'n cynnal ni hefyd, wrth gwrs. Fel mae wedi cael ei gynnal, cawn ni'n cynnal ynddo fe hefyd. Ac wedyn y peth ola ynglyn â'r penodiad a'r sleid ola yn y darn yma, mae wedi osod yn gyfamod i bobl ac yn oleini cenhedloedd yn gyfamod. Ac wrth gwrs, mae fel cwlwm, mae fel contract. Cwlwm o gariad gyda Duw. Bod Duw yn Dduw i ni a bod ni'n bobl iddo fe. Sio dyn ni'n dod yn bobl i Dduw? Sio dyn ni'n dod mewn i'r cwlwm yma, i'r contract yma? Trwy Iesu Grist. Fe sydd wedi cyflawni popeth i ni gael dod mewn i'r contract. Ei fywyd glân, ei aberth, ei atgyfodiad. Fe sydd wedi cyflawni yn hochor ni, chi'n gweld, o'r contract. A mae Duw yn gallu'n derbyn ni trwy Iesu Grist. Beth i ni'n neud yw pwyso arno fe. Achos beth mae wedi wneud, ni'n cael ein derbyn wedyn ni, i'r contract, i'r cyfamod. Ac wrth fod ynghlwm wrth Iesu Grist, wrth fod yng Nghrist, i ni yn Duw, ac i ni mewn cyfamod, all neb ei dorri. Dyw Duw ddim yn torri ei gyfamod. Dyw e ddim. I ni'n ddiogel
yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn ail, mae rai fi rithro ymlaen, ei gymeriad. Beth am gymeriad y gwas nawr te? A mae hwn yn hyfryd. Tri peth yn fyr iawn. Tawel, tyner, cryf. Tawel, tyner, cryf. Gobeithio bod e'n fendith, jyst i edrych nawr ar Iesu Grist. Yn gyntaf, adnod 2, ni fydd yn gweiddi nac yn codi ei lais, na pheri ei glywed yn yr heol. Mae'n cael ei ddyfynnu yn Efengil Mathew pan mae Iesu Grist yn dweud wrth bobl i beidio gweud pwy yw e. A chi'n darllen y sawl gwaith yn yr Efengylau, ond i chi? Mae yna rhyw gyfrinach ynglyn â'r Meseia. Pidwch a dweud. Bydde pobl yn camddeall, bydde pobl yn ei wneud e'n frenin deiarol, wrth gwrs. Ond mae'r Messianic secret yma yn glir iawn yn yr Efengylau. Dyw e ddim yn canu trwmpet o'i flaen. Y Phariseiaid oedd yn wneud hynny, wrth gwrs, yn gweddio ar gornel hewlydd ac yn rhyw fanffer mawr. Y rhagrythwyr oedd yn wneud hynny, oedd e'n hollol wahanol. Oedd e'n dawel, yn dyner ac yn ostyngedig. Hyd yn oed y geni, doedd e ddim mewn palas, oedd e mewn stabal, wrth gwrs. Ac oedd e'n ddinod. Oedd ei weinidogaeth yn dawel. Doedd e ddim angen tynnu sylw ato fe ei hunan. Doedd e'n wneud hynny, mae'n gwadu ei hunan, a mae'n marw mewn cywilydd. Ac os i ni, fel eglwys Iesu Grist, am fod yn debyg i Iesu Grist, wel dyma lle i ddechrau. Yn dawel, yn ostyngedig, does dim eisiau fanffer o'n blaen ni. Yn gwaith ni yw dod â sylw at yr arglwydd Iesu. Pwynto, wrth gwrs, ato fe. Nid ato ni, mae rhaid ni wadu ein hunain. Ac yn aml iawn, yn y byd yma, mae'n golygu cywilydd. I lawer, mae'n golygu arledigaeth a gwawd, wrth gwrs. Ond sy'n ots am ni, ond pwynto at yr arglwydd Iesu. Nid tynnu sylw ato ni'n hunain yn yr ystyr hynny. Wedyn, mae e'n dyner, a mae hwn yn hyfryd yn diwedd. Mae'r adnod yma mor hyfryd. Ni fydd yn dryllio corsen ysig ac yn diffodd llun yn mygu. Mae llun bach dy fi, bos allwch chi wneud e mas fyna. Corsen wedi blygu, mae wedi craco, mae wedi dechrau torri, ond dyw e ddim wedi torri bant. Mae wedi plygu, na chi ddarlun, ynddo fe. Ac wedyn y llun yn mygu fel wic neu rhywbeth fel na fe. Mae tyme bach o goch na, mae bron a diffodd, na fe, y llun yn mygu. Ac wrth gwrs, mae hwnna, ni hwnna, ni yw'r corsen ysig, ni yw'r llun sydd yn mygu, sydd bron a diffodd, ni yw hwnna. Ni, pobl a'i bywydau nhw yn allanol ac yn fewnol, bron a torri. Bron a torri. Ni yw hwnna, wrth gwrs, ni fel pechaduriaid. Ni dal i fod fel credinwyr. Ni yw hwnna. Yn wan, yn llesg, yn oer, bron a diffodd. Bron dim nerth ar ôl. Yn ffydd ni yn gallu mynd fel yna. Ein cariad ni yn gallu mynd fel yna. Ein gobaith ni yn gallu mynd fel yna. Ni yw hwnna, wrth gwrs. Ni yw hwnna. A mae'n bwysig bod ni'n gweld ein hunain fel yna. Cos fel yna i ni. Ond beth sydd yn bwysig yw agwedd y gwas ato ni. Nid torri y gorsen ysig. Na, i godi fel lan. A'i gryfhau e. Nid diffodd y wax na. Nid diffodd y wic na, sori. Na, chwthu arno fe, wrth gwrs, efo gael dod nôl. Dod nôl i gynnu to ac i oleio eto. Na fe, yr arglwydd Iesu Grist. A fel na med i'ch trin chi a fi fel pechadur. Fel na med i'n trin ni. Ond yn pechod oedden ni wedi torri bron a craco, wrth gwrs, bron a mynd, a med i gafel ynddo ni. Med i'n derbyn ni, a med i codi ni, a fel na mae o hyd gyda ni. A mae'n bwysig mae fel na ni'n gweld ein hunain.
A fel na i ni weld yn ei ofal amdano ni. Hefyd, mae hwnna'n rhoi patrwm i ni o'n gweinidogaeth i'n gilydd. Beth yw'n braint ni gyda'n gilydd? Codi'r un sydd bron a sigo, ynddo fe? Bron a craco, am wahanol resymau, codi fel lan. Codi fel lan, yn adlu gweddio dros ein gilydd i'r goleuni na gael dod nôl, i'r fflam na gael dod nôl, o gariad at yr arglwydd Iesu. Os wedi dechrau oeri tymen bach, os oes na bellhau tymen bach, os oes na frwydra, come on nawr, helpu. A gweinidogaethu fel yr arglwydd, fel y gwas. Ond mae ei hunan yn gryf. Bod mor dawel ac mor dyner, dyw ddim yn wan. Does neb yn mynd i'w sigo fe. Does neb yn mynd i'w ddiffodd neb. Mae mor gryf. A lle byth cael ei dorri. Nes bod e'n cyflawni ei waith. Hynny yw, bydd e'n cyflawni ei waith i gyd. Bydd e'n cyflawni ei waith heb dorri o gwbl. A mae hynny yn hyfryd. A fydd e'n cyflawni ei waith yno ni hefyd. Ni fydd yn diffodd ac ni chaiff ei ddryllio. Nes iddo osod barn ar y ddeiar i gyflawni gwaith Duw. Gyflawni gwaith yr efengyl, wrth gwrs. Dyna fe, mae'n mynd i gyflawni ei waith. A mae hwnna'n dod â ni i orffen at ei gyflawniad, achievement. Yn gyntaf, fe yw disgwyliad, yr un sydd yn cwrdd â disgwyliad y cenhedloedd. Ac i ni yn edrych fel hyn, fan hyn ar yr adnod nesaf nawr te, diwedd adnod 4, mae'r ynysoedd yn disgwyl am ei gyfraith, yn disgwyl am ei neges, yn disgwyl am gyfraith bywyd, yn disgwyl amdano fe. Beth mae hwnna'n feddwl? Wel, gyda fe mae'r mae'r cenhedloedd yn dyhau ac yn crefu amdano fe. Dyw nhw ddim yn sylweddoli hynny. Dyw nhw ddim yn gweld hynny. Dyw pechadur ddim yn deall hynny. Mae e'n crefu am gyflawnder. Mae'n crefu am wir fywyd. A mae'n chwilio yn bob man amdano fe, wrth gwrs. Mewn pethau materol yn ein cymdeithas ni. Mewn alcohol, neu chyffuriau, neu bleserau eraill yn ein cymdeithas ni ar hyn o bryd. Newid pwy yw efallai, neu hi. Newid, meddwl, na'r ateb. Ac wrth gwrs, mae hwnna, mae'n dangos dehead, mae'n dangos hiraeth, mae'n dangos gwacter sydd eisiau ei lenwi. A mae rhaid ni fod yn dosturiol, wrth gwrs. Mae yna wacter mawr fyna. Mae eisiau llenwi'r bwlch mawr yna. Ond wrth gwrs, mae'r cyflawnder yn Iesu Grist. Fe yw yr un. Mae'r ynysoedd yn disgwyl amdano fe. Fe yw'r un. A fe yw'r un ni'n gorfod dweud o hyd wrth bobl, come on, fe yw'r un i chi angen. Nid y pethau eraill yma. Dyw hwnna ddim yn mynd i ateb dim byd i'ch bywyd chi. Wir. Mae rhaid chi ddod at Iesu Grist. Iesu, roi ti'n ddigon. Roi ti'n llawer mwy na'r byd. Ac i ni'n gofyn am nerth yn dyn ni. I ni eisiau nerth dros y Nadolig nawr i ddweud hynny eto. Ac ym pob cyfnod, wrth gwrs. Felly, gawn ni gyfle wrthnos yma nawr. Gawch chi gyfle i weid wrth rhywun. Fan hyn mae'r cyflawnder yn yr arglwydd Iesu Grist. Achos mae mor blaen yn dywe. Mae pobl yn chwilio, mae pobl yn sychedig, mae pobl yn dyhau. Mae pobl yn gwario ffortiwn ar bethau i roi bywyd gwell iddyn nhw eu hunain. Beth bynnag yw e? A dim ond gwacter wedyn ni. Os na ddown nhw at yr arglwydd Iesu. Ac wedyn ni orffen, fe yw goleuni y cenhedloedd wedyn ni. So fe sy'n rhoi y sleid nesaf, fel oedd e'n iachau y dall, wrth gwrs, fe sy'n gallu agor llyged bobl. I weld i hangen, i weld y gwacter, ac i weld ei ogoniant i weld gogoniant Duw, ac y daioni Duw, y cynllun Duw, a'r ffordd yn Iesu Grist, bod yna ffordd i gael at Dduw.
Ffordd yw adnabod e. Ffordd gyfreithlon ni droseddwyr i hedd a ffafor gyda Duw. A fe yw'r un sydd yn rhoi dihangfa i ni wedyn ni, wrth gwrs. I agor llyged y deillion, i arwain y ceithion allan o'r carchar. I ni'n dod at y sleid ola nawr te. Pedr yn cael ei arwain o'r carchar, wrth gwrs. A mae'r Efengil yn arwain ni o garchar pechod. Yn cyhoeddi bod ni'n ddiaiog, yn ni'n rhydd i fynd o'r carchar. Mae yna fyddeiant, mae yna bardwn i ni'n iawn ger bron Duw, i ni'n gyfiawn trwy ffydd yn Iesu Grist, yn ei gyfiawnder ef. Mae'r cwbl trwy'r gwas. Y cwbl, yr holl drysor yma yn yr arglwydd Iesu Grist. Ein harglwydd ni, ein trynwr ni, ein ceidwad ni. Mae'n rhoi gobaith, wrth gwrs, a goleuni i'r rhai sy'n mewn tywyllwch ac mewn cell. Mae wedi mynd i baratoi lle i ni yn y gogoniant. Mae yna ogoniant disglair ar ein cyfer ni. Mae yna obaith byw gyda ni trwy atgyfodiad Iesu Grist. I ni blant y goleuni. Wel, ni'n diolch heno i Dduw am y gwas. Maddeuwch os dwi ddim yn ei gyfleu yn iawn, ond dyle fe fod yn ein gwefreiddio ni. Dim ond cael cipolwg ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth i ni ddod at y cymyn, beth i ni'n neud? I ni'n mynd i wledda nawr arno fe. I ni'n cymryd y bara'r gwyn, wrth gwrs symbol yw hwnna, o wledda yn yr enaid. Bod nawr, y gwas yma, yn eiddo i fi. A bod ni'n eiddo iddo fe. Bod e'n geidwad i fi. A bod ni yn blant ac yn bobl iddo fe. Diolch amdano fe. A ni'n gweddio am ras i lynnu wrtho fe. I ni'n gweddio gallwn ni wledda arno fe. Ac am fod yn fwy tebyg iddo fe. Amen. Ewn ni droi at yr emyn nesaf gyda'n gilydd. Ai gwir y gair, fod elw i mi, yn aberth Crist a'i werthfawr loes, a gollodd ef ei waed yn llu, dros un a'i gyrrodd ef i'w groes.
Diolch I ti o arglwydd ein Duw, ti y gwir a'r bywiol Dduw, am dy fab, am y gwas yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am I ti ei benodi, diolch am ei gymeriad o arglwydd, a diolch am ei gyflawniad. O arglwydd I ni'n ddyledus I thras di, a byddwn ni'n ddyledwyr I dragwyddoldeb. A derbyn ein diolch ni nawr, ac arwain ni a bendithiau ni yn y cymyn, mwyn Iesu Grist. Amen.